Kalian membuka mata, si nenek kebayan ini akan berteriak dan meneror kalian sepanjang malam. Terus konon katanya, si nenek kebayan ini. Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih sudah klik video ini Di video kali ini, aku akan membahas beberapa kisah Urba Legends Yang menurutku seram gitu loh Nah, Urba Legends sendiri di Indonesia itu mempunyai banyak nih Kisah-kisah dari berbagai daerah guys Seperti apa kisahnya? Mari kita simak videonya Konon di daerah Dusun Batu Raja Provinsi Sumatera Selatan hiduplah seorang nenek-nenek Yang secara fisik tuh dia terlihat seperti nenek-nenek biasa gitu loh guys Tapi siapa sangka nenek-nenek ini adalah jelmaan hantu Itu didemit yang biasa orang sebut dengan panggilan Maksumai Nah, nenek-nenek ini juga guys, suka bersembunyi di hutan bambu dan kebun durian guys. Maksumai ini akan muncul saat melihat anak-anak bermain sendirian tanpa pengawasan orang tua guys. Nah, usaha Maksumai untuk menarik perhatian anak kecil ini dengan cara dia menyamar sebagai anggota keluarganya si korban ini guys. Setelah anak itu mengira ini anggota keluarganya guys, nah Anak ini otomatis ikut dong sama si Maksumai ini. Dibawalah dia pulang ke rumahnya si Maksumai guys. Si anak kecil ini mengira dia dibawa pulang ke rumahnya. Tapi tidak. Malah si Maksumai membawanya masuk ke dalam hutan, bahkan naik ke atas pohon durian itu guys. Nah, sesampai di rumahnya Maksumai, anak kecil ini akan diberikan makanan yang sangat lezat. Tetapi sebenarnya itu adalah makanan yang tidak untuk manusia. Makanan itu berupa belatung dan cacing-cacingan, guys. Serem banget, ih! Nah, konon banyak yang bilang juga, guys, kalau anak-anak yang maksumai culik ini memakan makanan yang diberikan oleh maksumai, maka dia tidak akan bisa balik ke dunianya kita lagi, guys. Bahkan, kalaupun dia bisa balik, anak ini tuh akan menjadi linglung, hilang ingatan, dan sebagainya gitu. Nah untuk menemukan anak-anak yang hilang diculik sama Maksumai ini Dibutuhkan bantuan ustadz Ataupun orang-orang pintar gitu guys Bahkan banyak yang bilang juga guys Kalau kita lagi mencari anak yang hilang diculik Maksumai Kita harus menyediakan atau mengorbankan sebuah kambing Sebagai tumuh pengganti untuk anak yang hilang ini guys Nah ternyata guys si Maksumai ini Bukan hanya mengganggu anak-anak tapi dia juga ini mengganggu orang dewasa yang beraktivitas sendiri di kebun durian atau yang melintasi kebun bambu guys nah banyak yang percaya kalau kita membawa obor tuh bisa mencegah maksumai untuk mengeluh kita tapi guys itu bohong Walaupun kalian tuh membawa obor, Maksumai masih bisa mengganggu kalian. Nah, konon dipercaya kalau Maksumai ini sampai detik ini, guys, masih ada di daerah-daerah seperti di Provinsi Sumatera Selatan. Contohnya seperti di Dusun Batu Raja ini tadi ya, guys. Nah, konon katanya si Maksumai ini juga masih kerap menculik anak-anak untuk dijadikan santapannya. Konon ada sebuah kisah tentang seorang anak yang hidup bahagia bersama keluarganya Nah keluarganya ini tuh menuruti apa yang dimau sama anak kecil ini guys Anak ini juga kerap menangis, merengek, meminta apa yang dia mau Sampai orang tuanya mau gak mau harus menuruti apa kemauan anaknya guys FYI anak ini adalah anak tunggal yang memang sih dia dimanja sama orang tuanya guys Suatu hari si anak lelaki ini ingin memakan rusa guys Hah? Ingin memakan daging rusa guys Nah daging rusa ini sendiri adalah makanan favorit si anak laki ini Akhirnya si ayahnya pun pergi ke hutan berburu rusa nih. Tapi guys, disayangkan bapaknya ini tidak mendapatkan rusa yang diinginkan sama si anaknya ini. Nah, karena kesal si ayah tidak bisa memenuhi permintaan si anak ini, si anak ini mengambil pisau buruan ayahnya dan ayahnya di depan anggota keluarganya yang lain, guys. Ibu anak ini berteriak histeris karena melihat keadaan suaminya yang sudah mati anaknya sendiri guys Tapi si kakeknya ini tidak tinggal diam saja Dia menarik anak ini lalu mengikatnya di pohon dan dicambuk sampai berdarah Geram kali aku guys Sumpah deh kalau aku punya anak kayak gini hmm. Nah setelah anak ini sudah dicambuk guys Si kakek lantas menyuruh anak ini membawa siang ayah yang sudah dimasukkan ke dalam sebuah kantung. Anak ini disuruh berjalan menuju hutan gitu guys sama si kakeknya. Ketika anak ini berjalan menuju ke hutan, si kakek melepaskan anjing-anjing liar peliharaannya untuk menerkam si anak ini guys. Nah sebelum si kakek ini melepaskan anjing-anjingnya, dia mengutuk anak ini sehingga sesampainya di hutan si anak ini bersiul dengan nada do re mi fa sol la, si do gitu guys. Nah, sontak langsung nih diserbu sama anjing-anjing liar yang kelaparan yang dipelihara oleh si kakeknya ini guys. Akhirnya anak lelaki itu pun metong guys nah karena kutukan si kakeknya ini konon si anak lelaki ini sekarang tuh menjadi hantu yang dikenal sebagai El Sibon nah hantu El Sibon ini banyak yang percaya guys kalau kita mendengar suara siulannya kita tuh akan mati dibunuh sama dia jadi kalian hati-hati nih guys jika mendengar suara siulan seperti ini Buruan deh kalian cepat-cepat sembunyi masuk ke dalam rumah karena itu adalah hantu Elsibon yang sedang mencari mangsanya. Satu kisah urban legend dari Indonesia yang dikenal dengan nama Nenek Kebayan, guys. Siapa nih diantara kalian yang sudah pernah dengar tentang kisah urban legend yang satu ini? Sama seperti Mak Sumai. Nah, si nenek kebayan ini suka menempati rumah kosong dan dia paling suka tuh tinggal di atap antara loteng dan plafon gitu guys. Ciri umum fisik nenek kebayan ini dia adalah seorang nenek-nenek rentan yang memakai pakaian lusuh matanya tuh berwarna merah dan konon dia suka menetap di langit-langit rumah kita aduh serem dalam waktu yang sangat lama guys nah kan kalau di pelafon itu kan sering kotor gitu nah dia suka tuh tinggal di situ guys banyak yang bilang juga guys si nenek kebayan ini kalau malam-malam tuh dia tuh turun tuh bawah dan memasuki semua ruangan di dalam rumah kita nah di saat kalian berboking nih nenek kebayan itu kalian tuh jangan sampai pura-pura tidur gitu guys karena di saat kalian pura-pura tidur nenek kebayan tuh pasti akan menatap kalian terus Sumpah seram guys, aku cerita ini malam loh Terus nenek kebayan tuh perlahan deketin kalian yang pura-pura tidur Sampai dia tuh berbaring di, di berbaring di samping kalian Menunggu kalian tuh membuka mata guys Nah, di saat kalian membuka mata, si nenek kebayan ini akan berteriak dan meneror kalian sepanjang malam. Terus, konon katanya, si nenek kebayan ini terus konon katanya si nenek kebayan ini guys kerap menculik orang-orang yang tidak pandang dia itu usia berapa gitu jadi menurut kalian kalau kalian mendengar bunyi-bunyi di atas loteng tuh kira-kira tuh tikus atau nenek kebayan guys coba komen di bawah nah Gimana guys, menurut kalian kisah-kisah urban legend di Indonesia yang menurutku tuh seram gitu loh guys Buat kalian yang masih punya kisah urban legend lainnya nih Yang mau diceritain juga boleh nih kalian komen di kolom komentar Oke okay guys, terima kasih sudah menonton video ini sampai habis Jika kalian suka videonya, jangan lupa like, komen, dan ayo subscribe ke channel ini Agar kalian bisa mendapatkan notifikasi video terbaru dari aku Terima kasih, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.